Hello parents. So today we will be discussing chapter writing in early years and how it progresses from preschool and to K1 and then to K2 and how it shows the transition, a smooth transition from K2 to year 1 and develop their reading skills. สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่วันนี้นะคะมิสฟิฟจะมาเล่าให้ฟังนะคะเกี่ยวกับการใช้กระบวนการ Talk for Writing ในการเรียนรู้ในระดับอนุบาลของเราค่ะซึ่งจะมีกระบวนการอย่างไรในการเรียนระหว่าง Preschool ไปหา K1 แล้วก็ K1 ไป K2 นะคะรวมถึง K2 เพื่อจะไปที่ Year 1 ค่ะ So I'll start my workshop today with you can't write a story unless you can tell a story. You can't tell a story unless you have heard a story. ค่ะก็ขอเริ่มต้นด้วยประโยคนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะเขียนเรื่องราวได้เว้นแต่ว่าเราสามารถเล่าเรื่องราวนั้นได้ก่อนค่ะและเราก็ไม่สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่อไปได้นอกจากว่าเราจะเคยได้ยินเรื่องราวนั้นมาก่อนค่ะ Moving on to what is talk for writing in early years. Talk for writing is an approach that allows children to develop all areas of literacy and that includes speaking, listening, reading and writing skills. ค่ะ Talk for Writing คืออะไรนะคะ Talk for Writing ก็คือแนวทางนะคะในการช่วยเหลือเด็กๆนะคะให้พัฒนาทุกๆด้านที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ของหนังสือค่ะไม่ว่าจะเป็นการพูดการฟังการอ่านและการเขียน At UDIS, Talk for Writing is used across the early years. โรงเรียนนานาชาติของเรานะคะจะใช้ Talk for Writing ในระดับอนุบาลค่ะ Talk for writing involves focusing on a story and takes the learning deeper through questioning, creativity, and imagination. By building on these areas, it provides a child with more tools for story writing. Talk for Writing นะคะจะเกี่ยวข้องกับการมุ่งเน้นไปที่เรื่องราวของหนังสือนะคะการใช้การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งขึ้นไปผ่านการตั้งคำถามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการค่ะการสร้างพื้นฐานเหล่านี้นะคะจะทำให้เด็กมีเครื่องมือที่ใช้มากขึ้นในการบอกเล่าเรื่องราวให้เราฟังค่ะ Stage 1 Introduction and the strategy we use is prediction, talking about the book cover before we start reading or listening to the story. Possible questions that can be asked. What do you see? What do you think will happen? What do you think the story will be about? What else do you notice? ในขั้นตอนที่1นะคะก็จะเป็นการแนะนำค่ะแนะนำหน้าปกของหนังสือก่อนให้น้องๆเห็นนะคะแล้วก็เริ่มตั้งคำถามค่ะว่าน้องๆเห็นอะไรน้องๆคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นน้องๆคิดว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มีอะไรบ้างที่น้องๆสังเกตเห็นจากหน้าปกหนังสือค่ะ Following with stage 1, we move on to stage 2 and the strategy is listening to the story, reading the story together. During the story, pause and make predictions. What do you think will happen next in the story? You can continue providing prompts and develop their questioning skills using what is the story about? How did it happen? Where is it happening? Why is it happening? When is it happening? สำหรับในขั้นตอนที่2นะคะเราก็จะเริ่มมาอ่านให้น้องๆฟังนะคะเริ่มให้น้องฟังเรื่องราวแต่ในระหว่างที่เราอ่านเรื่องราวนะคะเราก็จะมีการหยุดเป็นครั้งคราวเพื่อให้เด็กๆนะคะคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยใช้คำถามที่ไหนอย่างไรใครแล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะคะ Moving on to stage 3,
developing from stage 1 and then to stage 2. Stage 3 is that discussion that allows you to develop their comprehension skills. Discussion around the book. Who are the characters in the book? Where are they? How do you think they feel? So you're incorporating their personal and social and emotional skills, and how many example pics can you see? You're incorporating their counting skills. What noise does a pig make? So you're incorporating communication language that also leads up to phonics skills. What do you think the little pigs chose to build their house from sticks? So you're teaching them how to reason and develop their reasoning skills. ในขั้นตอนที่3นะคะเราก็จะเริ่มทำความเข้าใจกับเนื้อหานะคะแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับหนังสือโดยภาพรวมค่ะว่าใครเป็นตัวละครพวกเขาอยู่ที่ไหนคุณน้องๆคิดว่าพวกเขารู้สึกยังไงนะคะหรือว่าอย่างเช่นหน้าปกนี้นะคะก็เป็นเรื่องลูกหมู3ตัวเราอาจจะถามว่าในนี้มีลูกหมูทั้งหมดกี่ตัวนะคะลูกหมูทำเสียงอย่างไรทำไมน้องๆคิดว่าลูกหมูจะใช้วัสดุชนิดนี้ในการสร้างบ้านเป็นต้นค่ะ Stage 4, following from stage 1, then to stage 2, then stage 3. Stage 4 is focusing on characters or the story journey. And that's where it comes with retelling. And what do they remember about the story? Do they know who the characters are? What happens next? Continue the story. Developing more vocabulary, it allows them to develop their language skills. Can you think of your own characters for the story? What do the characters sound like? Do they sound happy, or sad, or excited? You can incorporate different skills when creating a story journey together or talking about characters. Role play the story, retell the story. ในขั้นตอนที่4นะคะเราก็จะเริ่มมุ่งเน้นไปที่ตัวละครและการดำเนินเรื่องราวของนิทานเรื่องนี้นะคะว่าใครเป็นตัวละครจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจะมีการดำเนินเรื่องต่อไปอย่างไรในระหว่างนี้นะคะเราก็อาจจะมีการเพิ่มคำศัพท์ต่างๆให้กับน้องๆนะคะเพื่อให้น้องๆจำคำศัพท์ที่ใช้ในเรื่องราวนี้นะคะแล้วก็น้องๆสามารถจะคิดต่อได้ว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นมีการใช้น้ำเสียงอย่างไรนะคะเสียงเศร้าเสียงดีใจหรือว่ารู้สึกโกรธนะคะแล้วก็ลองสวมบทบาทแล้วก็ลองเล่าเรื่องราวใหม่อีกครั้งหนึ่ง So stage 5, moving on to stage 5, this is when you're giving an opportunity for the children to act out the story or create possible actions that goes along with the story and then create a story environment. I will show you 2 good examples of living examples of our children in our classroom. ขั้นตอนที่5นะคะก็จะเป็นการแสดงเรื่องราวนะคะเราสามารถที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมต่างๆหรือเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะเพื่อให้น้องๆสามารถเอามาเล่นเป็นโรลเพลย์หรือว่าอธิบายเรื่องราวได้นะคะ So here's one example from K2. นี่คือตัวอย่างของน้องๆที่มาจากอนุบาล2นะคะ So, Lily, what book are we reading today? Poem on the Broom. Good girl. Do you want to open it then? And let's read the story. What happens first? The witch had the broom. The witch has a broom. Who else is on the broom? The cat. The cat. Good girl. What happens though? The hat flew away. The hat blows away. Should we see what happens next? Turn the page. What happens? Search for the hat and no hat can be found. Good girl. Who finds it? The dog. The dog. And then what does the dog want to do? He wants to ride in the broom. That's right, good girl, well done. Should we turn over and see what happens next? They search for the bow and no bow can be found. Good girl. Who finds the bow? The bird. The bird. What does the bird want to do? He wants to ride in the broom.
He does. He wants to ride on the broomstick. Should we turn over and find out what happens next? Good girl. What happens now? The one blew over the water. Yeah, she loses the wand over the water. Good girl. Who finds the wand? Frog. The frog. Good girl. The frog. Where's the frog? Oh, good girl. Well spotted. Okay. And what does the frog want to do? You want to wait in the pool. He does. He wants to ride on the broomstick. And they're flying and flying. And then what happens? He put his one. And then what happens next? The pool is broke. The broom's broken. And what's happening to everybody? And they fall off. They're falling off. Oh no. As you can see how we develop questioning skills in the children of what's happening next. What do you think this character is going to do in the book? And it develops and expands their vocabulary. So there's another example from Kayvon, acting out and creating actions from the story. ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะของห้องอนุบาล 1ค่ะ So as you can see, parents, the children are beginning to understand the sequence of the story, what happens next, what are the characters that they're trying to remember, the story journey, and that's how they create their own actions, and it's all about providing them a story environment. ค่ะจากที่คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นในวิดีโอตัวอย่างนะคะก็จะเห็นว่าน้องๆเนี่ยพอได้ทำกิจกรรม Talk for Writing แล้วก็จะเริ่มมีการซึมซับแล้วก็รับรู้ว่าเรื่องราวของนิทานจะดำเนินไปอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะบอกเล่าออกมาให้เราฟังได้ค่ะ So moving on to stage 6, creating a story after we act out the story, after we create our story maps. It's more towards K2 where they begin to start creating their story, with developing their own story builds, as you can see in the examples and pictures over here, and beginning to write words using their phonetic knowledge with oral blending and segmenting using simple CVC words, opportunities to broaden their imagination to create their own stories. มาถึงขั้นตอนที่ 6 นะคะก็จะเป็นการสร้างเรื่องราวจากหนังสือที่เราได้เรียนรู้นะคะซึ่งอันนี้เป็นในส่วนของระดับอนุบาล 2 ค่ะเด็กๆก็จะสามารถพัฒนาการนะคะในการเขียนเรื่องบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองได้หรือสตอรี่บอร์ดนั่นเองนะคะแล้วก็เริ่มเขียนคำโดยใช้ความรู้นะคะที่มีเกี่ยวกับการออกเสียงนะคะแต่ละอย่างแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะให้เด็กขยายจินตนาการของตัวเองเพื่อสร้างสรรค์เรื่องราวของตัวเองได้ค่ะ So those were the 6 stages, but it's not the end, but just wanted to introduce to all the parents how talk for writing is done in early years and how it actually helps the children to develop their language. And now I'm going to talk about what skills we are building on EYFS across from preschool to K2. ก็ตอนนี้นะคะเราจะมาพูดถึงทักษะอะไรนะคะในการพัฒนาเด็กในช่วงก่อนวัยเรียนนะคะเพื่อที่จะข้ามจากpreschool เพื่อที่จะไป
K2 ค่ะ So in preschool, reading and writing are building on providing if the children are able to talk about their favorite stories or sing their favorite rhymes and songs and poems or jingles. And for their writing skills, are they able to distinguish between the different marks they make? Can they talk about their marks? It can be a line for preschool and say, this is a giraffe. ในส่วนของ B-School หรือน้องๆเตรียมอนุบาลนะคะในเรื่องของการพัฒนาการอ่านแล้วก็การเขียนโดยใช้ทักษะ Talk for Writing เนี่ยเราจะมุ่งเน้นไปที่การใช้เพลงนะคะหรือว่าการใช้บทกลอนบทกวีหรือว่าเสียงดนตรีเสียงกระดิ่งหรืออะไรต่างๆนะคะเพื่อจะให้น้องรับรู้รับฟังก่อนจากนั้นนะคะก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับการขีดเขียนหรือว่ามาร์กไม่ว่าจะเป็นการเขียนการขีดถ้าน้องๆสามารถอธิบายได้นะคะเช่นขีดเส้นเดียวอาจจะเป็นยีราฟค่ะ So progressing towards K1, the students will start showing interest in drawings and printing books or printing the environment or looking at the book independently, holding the book the correct way and turning the pages, knowing that print carries meaning and in English is able to read from left to right and top to bottom, or even in fact recognizing their own name. And also sometimes gives meaning to marks as they draw and paint. ในส่วนของระดับอนุบาล 1นะคะเราก็จะมุ่งเน้นในความสนใจของเด็กที่มีเกี่ยวกับภาพประกอบนะคะในหนังสือแล้วก็เด็กๆสามารถนั่งอ่านหนังสือคนเดียวได้ไหมนะคะโดยอิสระโดยที่ไม่ต้องมีผู้ใหญ่คอยบอกนะคะน้องๆถือหนังสืออย่างถูกต้องไหมนะคะเปิดหน้าหนังสือได้หรือเปล่าอ่านจากซ้ายไปขวาไหมนะคะหรือว่าอ่านจากบนลงล่างเด็กๆรู้จักชื่อของตัวเองไหมนะคะซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีการเขียนหรือว่าบอกเล่าเราคล้ายๆกับเด็กเตรียมอนุบาลนะคะในการขีดเขียนแล้วจะสามารถอธิบายให้เราฟังได้ไหมว่าสิ่งนั้นคืออะไร Progressing towards K2 and how they're building out their skills from preschool to K1 and now to K2 in reading and writing. So they will begin to hear and say the initial sounds in words, or they're able to segment the sounds in simple CVC words and blend them together and knows which letter represents some of them. Link sounds to letters, naming and sounding the letters, or begin to read words in simple sentences and develop vocabulary and forms of speech that are increasingly influenced by their experiences of books and even enjoy an increasing range of books. And also know that information can be retrieved from books and computers. ในระดับอนุบาล2นะคะก็จะเริ่มมุ่งเน้นการออกเสียงคำเสียงเริ่มต้นของคำแต่ละอย่างเพื่อให้เด็กเริ่มรู้คำศัพท์มากขึ้นนะคะสามารถที่จะเริ่มแบ่งจากการผสมคำง่ายเริ่มเป็นคำที่ยากขึ้นก็มีการเชื่อมโยงการตั้งชื่อของตัวละครหรือว่าการออกเสียงของตัวอักษรต่างๆเริ่มอ่านคำศัพท์แล้วก็ประโยคง่ายๆนะคะใช้คำศัพท์ในการพูดซึ่งได้มาจากในหนังสือนะคะเราจะใช้คำศัพท์นั้นมาอธิบายออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เด็กๆสามารถเริ่มอ่านหนังสือได้หลากหลายมากขึ้นรู้ว่าในการที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยสามารถหาได้ทั้งจากในหนังสือแล้วก็จากในคอมพิวเตอร์ค่ะ Moving on to their writing skills in kindergarten, there are several skills that they are building on, like giving meanings to marks they make as they draw, write, and paint, or begins to break the flow of speech into words, and or even continue to follow a rhyme. And hear and say the initial sounds and link sounds to letters, use some clearly identifiable letters to communicate meaning, write their own name and other things that they hear in the story, such as labels and captions, and attempt to write short sentences by creating their own stories, and choose to write as play or informal situations, for example, filling in forms in a pretend play, post office, writing a menu or wish list for a party. And most of all, it allows the children to use their own experience as a stimulus when drawing and writing. ต่อเนื่องในส่วนของอนุบาล2นะคะในการอ่านแล้วก็การเขียนนะคะน้องๆก็ยังจะสามารถที่จะใช้เครื่องหมายต่างๆใน
ในขณะวาดหรือว่าระบายสีนะคะให้ความหมายกับคุณครูได้นะคะเริ่มเสียงแยกคำได้ถูกต้องนะคะเริ่มรู้จักเสียงสัมผัสเสียงคล้องจองเริ่มรู้จักเสียงเริ่มต้นนะคะของแต่ละคำศัพท์ค่ะสามารถแบ่งเสียงง่ายๆได้แล้วก็เสียงยากผสมผสานกันได้นะคะสามารถเชื่อมโยงตัวอักษรนะคะแล้วก็สามารถที่จะระบุได้ว่าตัวอักษรนี้มาจากประโยคไหนนะคะตัวอักษรที่สื่อความหมายบางเสียงสามารถอธิบายได้อย่างถูกต้องนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะเล่นนะคะหรือว่าอธิบายสถานการณ์ต่างๆเช่นยกตัวอย่างนะคะเขียนจดหมายนะคะหรือว่าเขียนเมนูอาหารหรือว่าเขียนเป็นลิสต์ว่าปาร์ตี้จะมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ใช้ประสบการณ์จากที่น้องๆได้อ่านหนังสือเนี่ยค่ะมาเขียนเป็นการวาดรูปหรือการเขียนให้กับคุณครูได้ทราบนะ With all these skills, we then build into our early learning goals in K2 that prepares the children a smooth transition to year one. Children then read and understand simple sentences. They use phonic knowledge to decode regular words and read them aloud accurately. They also read some common irregular words and to demonstrate understanding when talking with others about what they have read. นอกจากนี้นะคะในส่วนของการที่จะพัฒนาการของน้องๆนะคะเพื่อจะเตรียมความพร้อมที่จะไปสู่ระดับ Year 1นะคะก็คือนอกจากนี้เด็กๆก็ยังจะสามารถอ่านแล้วก็เข้าใจประโยคง่ายๆได้นะคะสามารถใช้โฟนิกนะคะหรือการออกเสียงเริ่มต้นความรู้ในด้านนี้เนี่ยมาใช้กับคำศัพท์ในการเขียนการอ่านได้นะคะสามารถที่จะอ่านคำง่ายๆได้แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจเวลาอธิบายหรือพูดเป็นประโยคนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังสามารถที่จะใช้ความรู้นะคะในการเขียนคำศัพท์นั้นเพื่อที่จะไปประกอบกับการพูดนะคะเพื่อให้ตัวเองสามารถอธิบายเรื่องราวที่อ่านได้ค่ะ So here's an example for the parents, and you can use these strategies at home. You can role play. You can make some role play stick puppets. You can have a discussion around books together, sharing opinions, and drawing and painting. Give them a variety of opportunity. If they do not want to draw a story, they can paint a story, or they can make a story. Using mystery box, you can have a box and add some objects in it that connects with the book, so you can add a spoon or a cup, or if there's a fruit in the story, you can add some fruits and ask the children to guess, oh, what do you think the story is going to be about? Can you find some objects that connect to the story? Some story stones, you can find some stones outside in your garden and paint a story, make characters on the story. You can make your own stories and creating props. It doesn't have to be printed from a computer. They can draw it, cutting. So you're incorporating so many different skills. You can read rhymes together, poems, or even sing songs. ผู้ปกครองจะสามารถช่วยเด็กๆได้อย่างไรที่บ้านนะคะในการใช้ทักษะ Talk Writing นะคะสามารถเล่น Role Play นะคะหรือเล่นการแสดงบทบาทกับเด็กได้หลังจากอ่านนิทานแล้วนะคะหรือว่าสนทนาการพูดคุย Sharing อธิบายเกี่ยวกับตัวละครหรือว่าเนื้อหานักแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือนั้นๆวาดรูปนะคะหรือว่าระบายสีก็ได้หรือจะเล่นกล่องลึกลับค่ะโดยการใส่สิ่งของเข้าไปนะที่เกี่ยวข้องกับในหนังสือค่ะแล้วก็ถามว่ามีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะคะหรือว่าจะเป็นการเขียนตัวละครลงไปในหินนะคะเพื่อที่จะเอามาเล่นเป็นโรลเพลย์ก็ได้หรือว่าจะเป็นการสร้างสตอรี่ต่อเนื่องนะคะหรือว่าเขียนเรื่องราวต่อจากที่เราได้ฟังมาหรือทำตุ๊กตาไม้ไอติมนะคะร้องเพลงนะคะต่างๆหรือว่าออกเสียงต่างๆได้ค่ะ So thank you so much, parents, for listening to us today. I know it's really hard. We wanted to do this as a face-to-face to provide you with more opportunities, but unfortunately during this pandemic, this is the best we can do. But I thank you so much for listening. If you have any questions regarding Talk Writing, please don't hesitate to contact me or Ms. Day or Ms. Charlie for more information or resources you need. Thank you so much. ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังในวันนี้นะคะเราอยากจะจัดการประชุมจริงๆแบบ face to face นะคะเจอหน้ากันแต่ว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้เราก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุด
ณตอนนี้ที่ทำได้ก็คืออัดวิดีโอนะคะเพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ดูคุณพ่อคุณแม่ต้องการวัสดุอุปกรณ์อะไรนะคะที่จะใช้ในการเรียนรู้เกี่ยวกับ Talk for Writing นะคะหรือว่ามีคำถามใดๆนะคะสามารถติดต่อ Miss Vip หรือว่าติดต่อเต้ได้นะคะหรือว่า TA ของห้อง K2 แล้วก็มิสชาลีได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ Thank you. Bye, everybody. อันนี้หมูอันนี้ก็หมูหมีบิ๊กอันเล็ก สองนี้เขาก็ได้อีกตัวอ่ะ ตัวอะไรนะ เป็นตัวนี้สม ที่นอนหรือเปล่า ข้าวจาน ตัวอะไรนะ ม้าทำยาอยู่ เต่า มี ท ตั อง วยัน เต่าทองหรือเปล่า หาคำฝากค่ะ Once upon a time, there is a lion who lived in the cave. In the cave, he lived in the cave. นานแต่ว่านี้ for a long พอ time ร้องถามวันหนึ่งประกาศเกียรติว่า one day One day, he lived in the mountain, and the lion very hungry. The dragon. Rabbit and turtle. Rabbit and turtle.